Reit te, ie. Na re, pwdin ar y barbecue. Pwdin ar y barbecue, challenge Hwn yn anodd, bloody. Ma fe, sy'n cagen, sy'n fi fel yna. So, mae'n chi fod yn eitha creadigol i meddwl am rhywbeth sy'n mynd i weithio yn y barbecue, ond beth sy'n mynd i weithio yw bananas. Okay? Chi ddim yn moyn tynnu'r crôn, hwn sy'n mynd i dal y popeth at ei gilydd. Casyn mewn pesau, neu gasol at ei gilydd. So beth, os bydd y barbecue dy fi nawr, nil ni hwn, a cerdded bant am tua 10 funud a troi fe. So beth fi'n mynd i wneud, twli banana yn y ffwrn troim, ni'n ngofio amdano fe am funud. Gyd jyst ofyn, ti'n rhoi ar y barbecue nawr, achos ti wedi coginio popeth yn barod, so mae'r gwres yn dechrau mynd lawr, fe? Wedi lleihau, so mae gwres dyn ni yn y ffwrn na tua 180 gradd neu 9 rhif 3 i 4, so gwres bach yn isial, okay? I weini gyda'r bananas nawr, mi'n ei wneud saws taffi gyda bach o rym tywyll yn y fe, okay? So i ddechrau, saws taffi da, chi moyn menyn a digon ohono fe. Mae diet trwy'r ffenast efo'r pwdin yma. Chi'n gweld bod y ffrind pan yn troi, chi'n moyn i frwno'r menyn mewn bant, achos hwnna sy'n mynd i creu saws taffi dywyll. Siwgr demerera, so siwgr frown, ata hwnna. 3 llwyed fach. Bosyn barod yng Ngheg i bod yn felus. O, bydd yn felus, bydd. Ond mae'n weithio'n da iawn gyda'r blas na sydd wedi bron a llosgi. Chi'n cael y blas y mwg y barbecue arno fe hefyd, oce? Oedden ni, weini hwnna ti gilydd, troi hwnna ti gilydd. A dyna fflam bach nawr. So, cofiwch yn y tŷ, pwydwch yn neud hwn yn y tŷ. Mae lot o well bod digon uchder ydych chi'n neud e. Ni'n mi losgi'r rym bant nawr. Camu nôl. Chi'n mynd blas y rym, nid yr alcohol hunan. So, fan mewn. Sefwch nôl. Eiliau i mynd. Yna ni, gadewch y fe fod. Pwydwch am ni i siglo fe nad y byd. Eithaf alcohol llosgi bant. A fod yn saff. Felly gadael fynd yn ei amser ei hun. Na ni. Bron a fynd. Na ni, ni'n gwybod mae'r alcohol wedi mynd nawr. So, ni'n blas y rym yna hwnna nawr. So, jyst i orffen y saws. Sgwyd hwnna ti gilydd. Hifen dwbl. O, os ma'n i cyfri calorïau o gwbl fan hyn. Nes ni yn y miloedd fan nhw. Da ni fe ti gilydd. Ni'n gwybod bydd eisiau bach ragor yna fi. Tra mon yn saws allai ti ddefnyddio ar ben yn rhywbeth, ti'n meddwl, ti'n sponge neu rhywbeth felly, ie. Mae'n saws da iawn, un o'n ffefrynnau fi fod yn onest. Mae'n neis iawn, tra bod wedi oeri chydig ar hifen iâ. Ond mae'n gweithio'n dda iawn. Ti'n meddwl sydd ti ddim yn teimlo digon mentrus i wneud be nes ti fyna dar fflam, allai ti just... Gadel y mas yn rhaid i ni, chi'n gael blas, mae'n adio at y blas na gyda'r bananas. Faint o blas trefyd nhw? Beth ni sylwi'n amlwg faint yna dio? O, byddwch chi'n gwybod bod hwn yna dda, ie. Twtio halen nawr, cos mae lot o siwgr wedi mynd mewn. Mae'r halen nawr wedi cancel lot o siwgr mas a rhoi blas bach mwy dwfn at ein saws ni. Ydych chi'n llawer fan oedd, rhyw binsiar fach ydi yn y bon, ie? Oedd halen yn y menyn, dys i? Bach, mae halen yn y menyn, ond twtio agor nawr, dys i sicrhau fod hwnna wedi goginio neis. A wedyn, beth ni'n mynd i weini rhain gyda wedyn yw yn clasurol iawn, beth chi'n cael tra bod chi'n mas i campo neu rhywbeth, ond gen ni marshmallows na ar y skewers fach. Chi adio ffrwythiau dyn nhw lan i chi. Nawr ni'n fach yn gloi, a ni'n mynd cadw'r fflam na i fynd, cos gallwch chi paratoi rhain ar y barbecue hefyd. Byddai'n gweithio yn da iawn gyda'n ffrwythiau ni. Am yn ail? Yn gwybod. Lan i chi sut mae'n neud o, os nad chi'n moyn y ffrwythiau, bydwch yn dod i'r ffrwythiau ymlaen. A wedyn, lan y rhain, dros y fflam hefyd. Lle hyn ddewis, unrhyw fath o ffrwythiau ti eisiau mwy na? Ffrwythiau eitha caled, pidwch edrych yn rhywbeth o mafon, byd nhw'n cwmpa i bises. Ond rhywbeth mefus sy'n siŵr fod yn mynd i weithio gore. Alla ti wso banana? Sa ti ddim yn defnyddio banana? Gallwch chi ddefnyddio fe. A'n garcus nawr, cos gan cofio bod hwn yn skewers prens dan ni fan hyn. Ni jyst yn moyn rolio hwn dros y fflam. Jyst bod ni'n dechrau tostio. Chi'n gweld yn dechrau tostio. Y marshmallows, chi'n mynd i'n toddi ychydig. So, lle ti roi hwnna gyda di'r ochr ar y barbecue wedyn, lle ti? Bydden ni ddim yn rhywbeth yn fflat ar y barbecue, neu nhw'n toddi gormod. Ond bydden ni'n just dal dros y fflam, a wedyn cwbl o funudau, eith o'n gweithio. Dwi'n gwybod bod ofalus pwy'r bita'r marshmallows y sy'n lle, maen nhw'n rhy boeth, a maen nhw'n llosgi. Yn gwybod, ie, ond just paratoi nhw'n gloi. Just chi'n gweld tostio nhw ychydig, maen nhw'n dechrau mynd yn gloi. Llafrownio. Cynnig yn modd o marshmallows. Mae'n offrwys nhw fyna munud. So, plat fach wedyn. Jyst i weini rhain. Cofio, bydd y bananas mae nawr wedi troi lliw. Mae wedi llosgi, oce? Dwi'n edrych o bananas fan. Mae'n edrych ar aubergines. Mae rhain yn disgwyl nawr fel y bananas bydd chi'n troli yn y bin. Ond gan cofio, mae rhain yn twym iawn. So bydd chi'n gyfalus. Gan dal y dam pren yn hydrach na'r crôn i hunan. A wnawn ni ma'n neud. Gydai'r un siap a'r blat. Yn garcus, cos bydd lot o stem yn hwn. Gymrydwch cyllell, roliwch e dros y crôn, jyst gan torri trwyddo chydig, a wedyn defnyddio fe. Bod hwn mynd i coginio'r bananas yma, trwyddo digon i ni'n gael fita, agor y crôn lan,
Felly ti gweini fo, yn y croen fel Yn y croen, mae'n bita fe mas gyda llwys, hwnna sy'n mynd i creu ein cas ni. Bach o'n saws ni ar ei benna. Mae hwnna'n edrych mor neis. Fi siarad meddwl bydde banana di yn edrych mor neis. A wedyn, cwbl o'n skewers fach ni. Eisiau fe'n gyda fe. Waw. Waw, just y pill. Y pwdyn facloi ar y barbecue. Eich yn hyfryd iawn. Sgwyd mae beth yn meddwl chi'n paratoi hwnna'r barbecue nesach? Na, os ydi beth yn meddwl, mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n lyflu. A sgwaniaeth blas i'r banana? Neu jyst mwy meddwl a mwy twy? Wel, mwy meddwl mwy twy, ond beth sy'n digwydd, ydych chi'n goginio nhw, maen nhw'n mynd bach mwy feles eto, so chi'n cyflymu'r broses ma yn un o'n raip, os chi'n cael rhai gwyrdd, maen nhw'n goginio i fod yn feles. Just mewn pryd. Fi'n gwybod.